juba lapsest saadik valvab või vaevab meid küsimus, mis mõne või teise asja sees on. Täna me oleme sellises kohas, milles on inimese pilk esimest korda. Me teame suveti enda väga palju putukeid ringi, nad tegevad igaste töödega, mesilased toovad toitu, sibelgad tassivad neid asju, kuid nendes, mis seal toimub talvel, kui me teame, et koolis õpetatakse, et seal magatakse, aga tegelikult. Mida teie teete, mida te toksite kogu aeg? Ma toksin mett kärgede sisse. Te seete hommikust õhtuni? Jah, see on minu töö. Mis tööd teie oskate? No oskan pea kõike teid. Kas tõesti hommikust õhtuni taote lihtsalt mett tuima näoga? Vaat siin tuleb juba naeratus huulile. No tuim nagu ei saa olla. Ei saa kvaliteetset tööd teha tuima näoga. Samuti tohin ma ka samamoodi... Ega sõdurid ei ole ju ka tuima näoga, kui ikka... Ja tegime isegi ühe turvaõppuse koos, kuidas kaitsta tänapäeva tehniliste vahenditega emamesilast. Rasestumise vastu ja rasestumise poolt. Te olete nii usi mesilane, et kui te lähete selle lillekese peale, mida te siis imete? Ma olen üks paremaid töö mesilasi, kes isegi haiguse puhul, mul oli köha oli kevadel, ma ei oleks seal tohtinud üldse ilma sallita välja lennata, sest teadu pärast, kui sa lendad ja sallikaelas ei ole, siis eraldub palju higi. Higi koguneb ümber mesilase kaela ja tuul on ikkagi mesilasest ka tugevam. Te olete nii usin töötaja, et ei saanud ise ka aru, mida ma küsisin. Ma küsin siis uuesti, et kui te lähete lillekese peale, mida te sealt imete? Mina imen, ma ei ütle, et ma nüüd imen igat ette juhtuvat asja. Nii, ütleme niimoodi. Mina ei ime, ma tahan veel kord öelda, mina ei ime igat ette juhtuvat asja, aga meile annab tavaliselt üks juht mesilane, annab meile legendi, nagu rallimeestel on kaart. Ja selle järgi me kiiresti orienteerudes, kogume oma teatud keha osad täis, ilge peo. Meil on alati selline traditsioon, kõigepealt me joome viinast ennast piisavalt täis, siis me tellime mesilast takso ja teeme teiste tarude kohal kiiremad ringid. See on nagu sara... See on kuivalu tükid. Saratustra. Saratustra, nii kõneles Saratustra. Jah. Tark mesilane oled. Jah. No minagi olen tegelikult. Mul on näiteks kehalises kasvatuses olid väga head hinded. Mille tõttu? No ma jooksin hästi. Kuhu? Saratustra oligi. Te olete väga tark mesilane. Jah. No mina olen ka. Saratustra. Te olete kuskilt seda kuulnud vist? Jah. Ma rääksin tal. Mesilane Tsebedeus. Tema on.